Kalaallit Nunaanni Arsaattartut Kattuffiat, GBU, nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuanut ilaasortanngornissaa piffissami matumani sulissutigineqaleruttorpoq. Vi gør alt, hvad vi kan de næste 5 til 10 år, og så ser vi, hvordan tingene ser ud til den tid, og så håber jeg på, at der kan indgives en ansøgning. Så er vi lykkedes. Inuugujoq, timersorneq pillugu isumasioqatigiinnermit ilanngutassiaq soqutiginartoq aallakaatitsinitta ingerlanerani tikissavarput, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik, tassa Nunatta Qalasersuarmik piginnittuunissamik piumasaqaatini Naalagaaffiit Peqatigiit nunat toqqaviinut ataatsimiititaliarsuanut ullumi tunniuppaa. Taamaalilluni uani qassutitut assingusumik titartarneqarsimasoq nunatta ilagissagaa pisortatigoortumik piumasarineqarluni. Piumasaqaat New Yorkimi ullumi tunniunneqartoq ukiut qulit sinnerlugit suliarineqarsimasoq pingasunik immikkoortortaqarpoq. Taakkunani immap naqqanik misissueqqaarnerit nunatta piginnittuunera uppernarsarniartussaavaat. Ukua piumasaqaatit saqqummiunnerat ukiorpassuarni piareersaatit toqqammavigalugit suliat inerneraat, ilisimatuussutsikkut paasiniaanerit, imaviit ukua kikkunnit pigineqarnissaannut uppernarsaatit assigiinngitsut tassuunakkut toqqammavilersorlugit piumasaqaatit saqqummiunneqarmata. Pingaaruteqarput aamma aningaasarsiornikkut pisuussutikkullu siunissami annertuumik aamma periarfissanik assigiinngitsunik ammaassisinnaanera eqqarsaatigalugu piumasaqaateqarneq taanna imaannaanngitsorujussuuvoq. Nunatta tassa Qalasersuarmik piginnittussaanermik piumasaqaateqarnera oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarluinnarpoq. Sulilu annerusumik siunissami pingaaruteqarneruleriaannaalluni Issittumi ilisimasalik oqarpoq. Nunarput ima angitigisoq siunissami anginerujussuanngorsinnaavoq. Qalasersuarmi imartaalu nunatta ilagileratarsinnaavaa. Det er lidt af en milepæl i Grønlands historie i rigsfællesskabet. Kalaallit Nunaata naalagaaffeqatigiinnerullu oqaluttuarisaanerani New Yorkimi ullumi pisoq pingaarutilerujussuuvoq. Danmarkimmi Kalaallit Nunaat peqatigalugu imartarujussuaq naqqalu piginnittuuffiginiarlugu piumasaqaatigivaat. Imartaq pineqartoq 900.000 kvadratkilometerisut annertussuseqarpoq. Qalasersuarlu nunatsinnut ilaalissappat nunarput anneruliinnassanngilaq, imartammi naqqaniittut sorpassuit aamma pineqassapput. Nassaassaaneriniilli ilisimasaqartoqanngikkaluartoq siunissami nalitoorujussuusinnaapput. Mineraler eller olie eller hvad man nu. Aatsitassat, uulia, sunaluunniimmi nassaarineqarsinnaasoq siunissami pigineqaleriaannaapput. Imartaq pineqartoq pigineqalissappat aalisakkat tamaaniittut aalisarneqarsinnaanerat oqartussaaffigineqalissanngilaq. Nunattali oqartussaaffigilissappagu Danmarkip pinnani Kalaallit Nunaata imartaq pineqartoq pigilissavaa. Og i øvrigt, så er det vigtigt, at Kalaallit Nunaat anginerulissaaq. Sooq tamanna pingaaruteqarpa? Aap, Kalaallit Nunaat taava nunarsuarmiunut pingaaruteqarnerulissaaq. Amerikamiut, Kinamiut, Canadamiut norskillu nunarsuarmiullumi tamarmik Kalaallit Nunaat ullumikkornit pingaaruteqarnertut isigilissavaat. Tamakkorpassuilli pitinnagit sorpassuit pisinnaapput. Nunarput qalasersualernusaannermik kisimiinngilaq. Rusland, Canada, USA Norgelu assinganik piumasaqalereersimanngikkunik piumasaqassamaarput. Suliarlu ullumi tunniunneqartoq ukiut qulikkaat arlallit suliarineqaritarsinnaavoq. Og når så FN engang er færdig, jamen Naalagaaffiit Peqatigiit suliaq piareerpassuk Danmarkip Kalaallit Nunaatalu Rusland Canadalu imartaq pineqartoq pillugu piginnittussaanermik isumaqatiginiartussaassavaat. Tartupalummut suliaq pillugu tunngasoq qiviaannarlugu suliat tamakkua ukiuni qulikkaani suliarineqartarput. Taamaattumik suliarinera sivisoorujussuusinnaavoq. Qalasersuarmik piginnittuunermut piumasaqarnerup saniatigut sumiiffiit allat pingasut, tassa imartat annikinnerusut nunatta kujataata kangianiittoq, kangiata kujataaniittoq aamma kangiata avannaatungaaniittoq aamma piumasaqaatigineqarput. Akileraarutit ilanngaatigineqannginnerini 101 millioner koruuninik ingerlatseqatigiiffik KNI A/S ukioq naatsorsuiffiusoq 2015 2016-ilu sinneqartooruteqartoq ingerlatseqatigiiffiup pisortaanerata Peter Grønvold Samuelsenip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Suliffeqarfiup nioqquteqarnermi ingerlatsivinni ingerlatat 34 millioner koruuninik sinneqartoorfiupput. Ikumatissaarniarnermut ingerlatsivimmi 64,1 millioner koruuninik sinneqartoorfiulluni. Ingerlatseqatigiiffiullu nammineerluni aningaasaatai 787 millioner koruuniusut takutippaat suliffeqarfik aningaasatigut inissisimalluartoq. Pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen allappoq. Timmisartortitseqatigiiffiup Sky Greenlandip timmisartut 54-inik taaguutillit pisoqqat marluk Belgiamiut timmisartortitseqatigiiffianiit pisiarai. Sky Greenland aallarnisaasartumit Gert Braskemit pigineqarpoq. Taassumalu suliniutigaa timmisartut anginerusut atorlugit Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni 2017-imi timmisartuussisalerpat taava timmisartut Fokkerit Kangerlussuup illoqarfiillu Nuup Ilulissallu akornanni timmisartuussisalernissaat. Tekin.dk allaaserisaqarpoq. Pituffimmiit kangimut 204 kilometerinik ungasissusilimmi Sermersuup iluani Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaanni Camp Centurymi mingutsitsisimaneq silap kissakkiartulernerata kingunerisaanik avatangiisinut navianartorsiortitsilersinnaasoq misissuinerup nutaap takutippaa. Sakkutooqarfik atomip nukinga atorlugu kiassarneqarlunilu kallerup inneranik pilersorneqarsimavoq. Camp Centurymi 9200 tonsit missaanik qimaannakkanik igitaqartoq ilisimaneqarpoq. PCP avatangiisinut ulorianarluinnartuusoq qanoq annertutigisoq qimaannarneqarsimasoq simanersoq ilisimaneqanngilaq, taamaattorli PCP qimaannarneqarsimasoq ilisimaneqarpoq. PCP-p saniatigut imeq radiup qinngorneranik ulorianartunik akulik qimaannarneqarsimasoq aamma ilisimaneqarpoq. Camp Centurymi, tassa Avanersuarmi Sermersuup iluani mingutsitsineq sermeq aatsinnagu sakkutooqarfiullu nuitinnagu iluarsineqartariaqartut ilisimatuup oqaatigaa. This is the story of Camp Century. Una Amerikamiut sakkutuuisa immiussaraat. It was in May 1959, Isertugaataalluinnarsimasorlu. that a small party of Army engineers conducted the Sakkutooqarfiusimasoq maani tassa Pituffimmiit kangimut 204 kilometerinik ungasissusilimmiippoq. Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaat Sermersuup iluani inissisimavoq 1958-imi sanallugu aallartinneqarluni 1966-imilu matuneqarluni. A system of 23 trenches would be dug into the ice cap. Sakkutooqarfiup sananeqarneranut siunertaasimavoq qaartartut igeriuttakkat 600 sermip iluaniisinneqalersinnaanissaat. Sakkutooqarfikoq sermimi maanna 35 meterisut ititigisumitoq ilisimaneqarpoq. Sakkutooqarfilli qimataq PCP ulorianarnersaralugu toqunartulinnik igitaqaqimmat nakkutigineqartariaqartoq York Universitymi ilisimatooq oqarpoq. We know that there are about 9,000 Camp Centurymi 9200 tonsit missaanik oqimaassusilinnik qimaannakkanik igitaqartoq ilisimavarput. Igitallu taakku assersuutigalugu procentimik ataasiinnannguamilluunniit PCB-qarpata taava PCB angivoq. PCBs had apparently leaked from machines, buildings and electrical appliances. PCB avatangiisinut ulorianarluinnartuuvoq. Ingammillu nannut tassannga ajoqusiasut misissuinerit takutereerpaat. PCB for one, because of its being a kind of liquid electric insulation. PCB aamma inunnut ulorianarpoq, ajoqutaalu naartusut pujortartarnerattut, aalakoornartortalimmillu imigassartortarnerattut naleqartoq William Colganip ilanngullugu oqaatigaa. Taamaasilluni Camp Centurymi mingutsitaq sermeq aatinnagu sakkutooqarfikorlu nungutsinnagu iluarsineqartariaqartoq isumaqarluni. Meltwater from the surface will probably percolate down through Sermip qaavata aannera sermip iluanut sitsiutissaaq. Ernullu Camp Century aqqusaarlugu taassuma saqqummernissaa sioqquteqalugu tassani akuutissat kuugutissavai. PCP-p saniatigut aamma reaktorip nillusaataanik ulorianartunik qinngornertalimmik Camp Centurymi qimataqarpoq. Qinngornertalinnik taama mingutsitsinerup timmisartorsuup B-52 Pituffiup eqqaani 1968-imi nakkartut qinngornertalimmik mingutsitsinerata tuusinteqarterutigigaa William Colgan aamma nassuiaavoq. Ilisimatuup naapertorlugu igitat sermimit saqqummeralissappata tamakkua qanoq piiarnissaat ilisimaneqareersoq oqaatigineqarpoq. Tamannali politikkikkut isumaqatigiissutiginiarnissaa tikkuarneqarluni. Nunanit allanit nutaarsiassat tullinnguuppagut, ilisimatitsissutigissavarpullu assit assitarineqartut sakkortusinnaammata. Syriamiut illoqarfianut Aleppomut silaannakkut saassussisarnerit sakkukillisinneqaratik ingerlanneqartuarsinnarput. Eqqorneqartut ilagaat nukappiaraq una tallimanik ukiulik. Nukappiaraq Omranimik ateqartoq saassussinerup kingorna qammassiat nakkakaanikut akornannit annanneqarpoq. Asseq nukappiaqqap assinga nunarsuaq kaajallallugu internetikkut inuit attaveqarfii aqqutigalugit siammarneqarsimalereerpoq. Meeqqat allat marluk angullu qammassianit aamma annanneqarput. Russit timmisartuisa matumani qaartartunik nakkakaatitsisimanissaat ilimagineqarpoq. Amerikamiut naalagaaffianni Louisianami qarsutsineqarmat inuit 11-it ajunaarput. Maqaasineqartunik ujaasillutik annaassiniat ulloq unnuarlu sulipput. Taamaattoq oqartussaasut maqaasineqartut amerlassusii eqqortumik ilisimanngilaat. Inuit 20.000-inik amerlanerusut annanneqareerput qimarngunneqarlutilluunniit. Amerikap kujasinnerusortaani qarsutsinerit sialussuarmit pinngorput. Hawaiimi qaqqamit innermik anititsisartumit laava maanna imaanut anngorpoq. Laava innermik anititsisartup saqqaatigut kuuppoq. Meterillu 60-it kingulliit qaarsukkut nakkaalluni. Innermik anitsineq maajimi aallartippoq. Taamanimiilli takornarianit takunnikkusuttunit takuniarneqartarluarsimalluni. Nunarput UEFA-mi FIFA-milu, tassa Europami nunarsuaq tamakkerlugu arsaattartut kattuffissuanut ilaasortaalersinnaassanerlugu ulluni makkunani oqallisigineqartunut ilaavoq. Ulluni makkunani ulluni pingasuni ataatsimeersuarnermi taaguuteqartumi siunissami timersornermi oqallisigineqarluni. Piumasaqaatilli imaannaanngillat. Nunarput UEFA-mut FIFA-mulluunniit ilaasortanngussaguni kattuffissuit piumasaqaataat annertupput. Taamaakkaluartoq DBU, tassa Danmarkimi arsaattartut kattuffiat, isumalluarpoq. Nu skal vi lave en projektorganisation, styregruppe, arbejdsgruppe. Suliniummik suliaqassaagut. Suliniaqatigiiffik, aqutsisoqatigiit, suleqatigiissitaq tamakkiisumik suliniuteqarnermik suliaqartut taava 20, 30, 40 millionit koruunit akornanni nassaariniassavagut. Taamaaliussaagut. Taava Kalaallit Nunaat tamakkerlugu uku timersortarfiit sanaartussavagut, arsaattarfiit angissusissamittut angissusillit ivigaasartallit timersortarfiit. Taava unammisitsinerit aaqqissuutissavagut ullumi oqaluuserisagut. Taava ingerlallualissaaq aamma iluatsissaaq. Begynder vi at bygge en turneringsdannelse op, som vi har snakket om her i dag. Så kører det, og så lykkes det. Kattuffissuarnut ilaasortanngornissap piumasaqaataasa ilagaat aaqqissuussaasumik unammersuartitsisarnissaq. Tassa GM-iniit sivisunerusut akulikinnerusullu. Tamannalu aningaasarpassuarnik naleqartarpoq Unammiarnermi ataaseq klubbit ilaannut ilaatigut 150.000 koruunit tikillugit akeqarsinnaasarmata. Taamaakkaluartoq GBU-p UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortanngorusunnera danskit arsaattartut kattuffianiit tapersersorneqarpoq. Vi gør alt, hvad vi kan de næste 5 til 10 år. Ukiuni tulliuttuni tallimaniit qulit tungaanut sapinngisarput tamaat suliniuteqassaagut. Taava piffissap takutikkumaarpaa qanoq inerneqassanersoq. Piffissami tassani neriuutigaara qinnuteqaammik tunniussisinnaasalluta. Taava iluatsissaaq. Iluatsissinnaasoraajuk? Ja da, ellers havde jeg ikke skrevet under. Aap, upperisimanngitsuugukkumi atsiorsimanavianngikkaluarpunga. Piumassuseqaraanni sunarsuaq anguneqarsinnaavoq. Tassalu dommeri Michael Uwe Jensen tappoq, utuammanni annertup. Suleqaterput Nuno Isbosethsen Hotel Hans Egedemi maanna isumasioqatigiiffimmiippoq. Nuno, nunarput UEFA-mut FIFA-mut tassa nunarsuarmi arsaattartut kattuffiannut ilaasortaalersinnaassaaq aat? Tassa taanna apeqquterujussuuvoq. Tamanna piviusunngussappat, tamanna akisoorujussuussaaq suliarlu annertussalluni. Ilaatigut aamma piumasaqaataavoq UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortaalissagaanni nuna namminersortutut inissisimasariaqartoq, inatsillu taanna maanna allanngortinniarneqarpoq. Taanna pillugu akilluarnerusinnaasoq nikorfaqatigivara Kalaallit Nunaanni Arsaattartut Kattuffianni siulittaasoq John Thorsen. UEFA-mut FIFA-mullu ilaasortaalersinnaasuugut? Taanna qularutiginngilluinnarpara siunissami ilaasortanngorsinnaasugut. Oqaatigivat, inatsisit massakkut qanoq inissisimanerat. Kisianni tassa taakku eqqumaariffigivaat aamma inatsisit ukua malittumik allanngortillattarnikuuaat ukiuni kingullerni, soorlu Kosovokkut massakkut aamma ilaasortanngortinneqarnikuupput immikkut taallugit isertillugit. Uagut nunarput taavalu immaqa nunatsinni inissisimasut. Inatsisini arlalinni kigguteqalaarput, taakkua kaanngartiinnartussaavaat. Qanormi ilaasortaalersinnaavugut? Ilaasortaalersinnaavugut, taamaattumik aamma massakkut suliniutigalugu aallartereerparput. Ilaasortanngornissatsinnik piareersarnissaq, soorlu massakkut DBU-mi isumaqatigiissutigut arsaattarfinnik pilersitsiortornerit, turneringsformerput, imaluunniit unammeriaaserput qimerlooqqissaarput ukua arsaattarfiit aamma piareerpata. Takinerusumik piffissamik unammiuaarneq ingerlasinnaanngornissaanut. Aap, tassa taanna takinerusumik unamminerit ingerlasinnaanissaannut. Tassa nunarput isorartoqaaq, holdi ilaat tikittarput 150.000 tungaanut atorlugu. Taamaalilluni UEFA-mut FIFA-mut ilaalersinnaanissaq ungasilleriinngilaq tassani? Aningaasat unaffiunavianngillat ilaasortanngorniarnitsinnut. Massakkumut anguniukkiartarput taavalu aamma saniatigut aamma GM-eriartarput, akisugaluarpoq kisianni ingerlanneqartarpoq. Taamaattumik ilaasortanngorutta soorunami aamma una tuppallersaatigiussavarput saniatigut aamma aningaasat malitseqartussaavoq ilaasortanngorneq. Taamaattumik aningaasat uniffiginavianngilagut oqarluta akissaqanngilagut ilaasortanngornissatsinnut killormulli akissaqarnerulissaagut qanoq iliuuseqarsinnaanitsinnut nunatsinni aamma. John Thorsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Maanga uteqqeriarutta Qaqortami, imaluunniit Qaqortumi iliveqarfitoqqami ilerrit ilaat assallugit piiarneqariarpata tassani ilisoqarsinnaalernissaa Qanorumi ippassaq saqqummiupparput. Taama pisoqartussanngornera utoqqaat ilaasa nuannarivallaanngikkaluaraat ilaasa allatut ajornartumik akueriinnartariaqarnerarpaat. Utoqqaat illuanut ajarsuasimmut ilaat isumasiulaarpagut. Iliveqarfitoqqami ilerrit ilaasa assallugit allamut nuunneqartussanngornerat 90-inik ukiullip akuerisinnaannginnerarpaa. Issunngoriartortut ima piiarneqarnissaat saanikusa nuannarinnginnakku. Saaninnguit taakkua piiarineq sumut ilissappat asuli maani ilisseqattaarnissaa uanga nuannarinngilluinnarpara. 83-inik ukiulik akuersaarneruvoq. Arlaleriarlunga tasamaniittarammi misissorlugu. Ajunngilaq takanniinnissaa. Massakkummi iliveqarfik ulikkaarluinnarmat ukioq una naatinnagu tassani naggammik ilisisoqassasoq ilimagalugu Qaqortumi palasi ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Naatsorsuutigisinnaavarput pikaniittoq ilaasappat, tassa ukioq mannamut naammassapput. Ilerrilli ilaat allamut nuunneqarapata tassani ilisisoqaqqissinnaanngornissaa Kommune Kujallermi teknikkimut ataatsimiititaliap ilagiitsinniisui peqatigalugit aalajangiukkaat, ataatsimiititaliap siulittaasua ippassaq Qanorumut aamma oqarpoq. Qujanaavissimik innuttaasut taavalu aamma ilagiissinniisaat tassani isumamut taperserpaatigut, taamaalilluni ajornaquteqanngitsumik inatsisitigut periarfissiisoq taama atorsinnaanngorlugu. Inatsit malillugu taamaaliorsinnaatitaagamik ukiut 50 kingorna. Taamatut tassa aalajangertoqarsimavoq takkani atorneqarnissaat. Ajarsuasimmilu utoqqaat najugallit toqugunik iliveqarfitoqqami uani ilisaasariaqartussaanertik allatut ajornassangatippaat. Ilarpit. Attatuagaluara takanna ilueqarami najorniassooq. Naammattuussagikku. Soorunami inisseqarami ilisaassuugut. Iliveqarfitoqqami ilerrit ilaat piiarneqariarpata ataatsimoortinneqarnissaat pilersaarutaavoq. Ilaqutaasut ilerrit ilaasa peerneqannginnissaannik kissaateqartut kommunimi teknikkeqarfimmut saaffigineqquneqarput. Illoqarfinni nunaqarfinnilumi meeqqat atuarfiini atuartut aasaanneraanni atuanngiffeqareerlutik atualereersimalerput aammali atualeqqaartussat atualereersimalerlutik. Ullumikkut Nuummi atuartut kingumut atualerput atualeqqaartoqarlunilumi. Hans Lyngep atuarfiani atualeqqaartitsinermi assilisat ilaannit naggasiuteqassaagut. Maanngaanniillu nunatsinni atualersut tamaasa pilluaqquagut angusaqarluarnissaannillu kissaallugit, minnerunngitsumilli angajoqqaat atuartuutiminnik tapersersuillutillu peqataalluarnissaat ilanngullugu kissaatigalutigu. Unnussiorluassamarniarisi.